Díomh agus fáilte chuig Cearca na hÉireann. Is mise man Camagán agus gach seachtain be me fechant na héanlathe íomhna seo, Cearca dúchasacha na hÉireann agus a chuid ivacha agus a chur ceisna cad a háir dúis an nó an Cearc. Bhí lom gach seachtain TG car. Slán. Okay, man can ganar an so rís cai míid a bheith anna chiún tá míid anna chungrach níos dus na Cearca íomhna seo na héanlathe fianna nádúirthe íomhna seo. An just can dolasach agus fechant an féadlum ó bháil. Okay, bílum. Come on. Sé tá áling an sonna go manis tuairime seo bhhaililum. Má beidir nach bhfuil sé fearálta, beidir go bhága mé rais cútha ríise. Seo dóit Cearca, seo dóit an óh das. Seo, is leat an óh. Den sé cín das. Sin é méradó de Cearca na hÉireann TG car. Man can an sáiréis. Seo an trí chlár de Cearca na hÉireann. Agus is tóilm go bhfuil na Cearca bhfad níos cardúla lomanis. Tá gaiir go bhálum. Beidir go féadlum díobh dúrálú. Cearca. Ó Cearca. Ha, ok. Fannagaí le chlár a cethar, beag níos mó ríis, slán. Ó, agus is smína go ríis, chur do lámh de bhéal agus tuach sachtach. No níú fiú bhain de an lámh ach de oscail, actually. Mar sin. Sin é. Yeah. Only TG car, sú leile le man Camagán.